Dëst ass meng Stëmm zwee Deeg op Testosteron. Hey, ech si lo genau eng Woch op Testosteron. Dëst ass meng Stëmm zwou Wochen op Testosteron. Ech sinn haut 3 Wochen op Testosteron. Haut sinn ech da genau 4 Wochen op Testosteron. Dëst ass lo meng Stëmm ee Mount an eng Woch op Testosteron. Haut sinn et da genau 45 Deeg wou ech op Testosteron sinn. Haut si mer dann den 13 Mee an ech sinn dann haut genau 8 Wochen op Testosteron. Dëst ass da lo meng Stëmm 74 Deeg op Testosteron. Haut sinn ech da genau 8 Deeg op Testosteron. Haut si mer den 29 Juni 2017 an ech sinn da lo genau 14 Wochen op Testosteron. Ech si lo 21 Wochen op Testosteron. Haut ginn et da lo 5 Méint dat ech op Testosteron sinn. Haut sinn ech genau 6 Méint op Testosteron. Ech si lo 7 Méint op Testosteron. Dëst ass da lo meng Stëmm 9 Méint op Testosteron. Ech si lo 324 Deeg op Testosteron. Ech sinn da lo 11 Méint an zwee Deeg op Testosteron. Ech sinn dann haut 390 Deeg op Testosteron. Ech si lo 454 Deeg op Testosteron. Ech si lo 21 Méint op Testosteron.